C'hwezh ar chas matre, nann? Me lâr an dra-se peogwir e plij kalz da'm gwreg mont da bourmen ar chas em oto din siwazh. Sot on gant al loened. Flo ivez. Pezh zo, kement ki dilezet war bord an hent a gav bod er gêr. Ar c'hwezhal a glevan-me. N'ouian ket petra eo. Kavet 'm eus. Ar c'hwezh al lêr zo. Petra soñj deoc'h? Me blij din ma c'honfort bihan, hein. C'hwi n'oc'h ket paotr al lêr? Nann. Un danvez vegan on-me. Da nebeutañ ne vo ket drebet ma azezennoù ganeoc'h. Tapit ur madig 'ta. Ne vefe ket ur pallenn ganeoc'h kentoc'h? Ha c'hoazh, mont a ran dousik ganti. Ganti? Gant ar goñversion, kwa. Vel ar parkeier a c'hortoz tri bloaz a-raok mont da bio, ur geot dreber on da gentañ a c'hortoz mont da vegan. Ma gwreg a zo debrerez linad ivez. Mais oh, ouzhpenn ned a zrebomp. Tofu, boulgour, saladenn, ha traoù saourus all c'hoazh. Ah ya. N'oc'h ket chalet ma... Ah mais evel-just, skoit barzh, hein Hervez e yac'hoc'h o toare da zebriñ, hein Oh ya. Hag ez eo. Hmm. Ha blaz eus an traoù pa vez ar vegan. Gouzout a rit. Ar veganed eo ar re hepken a zo o klask chom hep kignañ natur bev. Sellit eus se da skouer. Ya, ma sac'hadig madigoù peus riset, neuze. Ya, nann, met n'eo ket se 'm eus c'hoant da lâret. Ne lakaan ket ar berr warnoc'h, met p'en em gavomp bremañ gant ur sac'had plastik... Goullo. Ya, goullo, setu. Petra vo graet dioutañ bremañ hañ? Sed aze un dilerc'h ouzhpenn en em gavo en natur bev. Bon, petra glaskit silañ, hañ? Ma vije bet eus ur sac'h paper da skouer... Pije ket kloket ma madigoù? Met chom da lâr, hein? Ha serrit ho peg bremañ! Ah! Mat, ma. Ah! Goût a rit petra ra petra rae kentoc'h dezho bezañ ken saourus hein, ha gludek war un dro. Frouezh? Gelatine mort.